kitoy, anay. Kitoy, Napugos. Otro pa, otro pa. Close, open. Kitoy-kitoy. Open. Close, open. Di man siya kasabot, kitoy-kitoy lagi. Kitoy, anay. Bayad siyang natutoy. Nag-milk, nagpano siya. Kaya bin, maso din sa ilong. May kagagatas? Yummy. Wala din mo di pa na? May kagatas? Habrrr. Habrrr. Crazy Arthur. Harper. Harper. Asa man ka? Give ate oh. Thank you. Ansa mo?